Oh, kardom non marli, non neli kedo ke hedi ladak Sonapur along abangsi dolo ho. Non laso garden along abang hedi, nangtum ta chini tame lo, ladak abang ke Adirya Resort along, ladak abang ke fooding, loading lapen party garden tho ladak abang hedi. Jo dak gar hedi, mir pipinel hai tap lahai kevek hedi la mepikpik an jo. Jo, mepikpik an ladak hedi. Nanglitum ajo le dui patame ladak dolo, lapen kecho kejun pipine lahai tame ladak dopiklo. Lapen mir pipine nangtum hor jongsi chine pon-i plong te hedi ladak dopiklo. Nangtum ajat ta matha nangne laso athai along abang ke. Lang mepikpik an. Lasi hedi ladak kopi pisi do ma, non neli paklangpo. Langdam nang de honde. Jo, lapu abang ke, ladak abang ke canteen lo. Dak abang canteen lo mane di. Mir pipine lahai dopikpik jo. Pu alanglitum ta mane mohor pipine lahai kachinep loklok le jo. Anke lapu along abang hedi reels pipine lahai kachoselam aphan abang ke mepiklo. Lapu arvi ar-e, arvi ar-e te hedi. Lapu mir tap pipine lahai si hedi. Lapu vek pon chenchan jalo do marli jo. Mepik an. Jo di. Anke ako ladak lam suna. Ako ladak abang hedi, ladak abang ke. Jo lapu along abang ke hedi, ladak abang alanglitum hedi vokak ta kapangreng do jo. Laso athai along hedi. Anke pulang nam ladak abang ke, oh, water tank. Jo machine si alanglitum hedi ka-fitting. Laso athai along hedi la mepik jo lapu mir pipine lahai bi chenchan ma hedi marli jo. Ladak abang ke vokak aroi le jo. Ke la room abang ke lang pia le hedi. Jo, lang mepik an. Mir pipine hedi lahai lang mepikpik an jo. Anke langdam nang de ladak pi pisi do ma. Oh, pu di beauty abang ta masi joi. Kejoi lok le jo, mir garden ajo. Jo. Pu abang, ladak abang ke resort lo di. Jo, mir lang mepikpik an. Jo. Anke la theklong mati di atum, la abang ke Aditya Resort lo. Welcome to Aditya Resort. Ayo. Patharkuchi, Sonapur along, NH 37. Oke. Pulang ram na. Labang ke ladak hedi thepik lo, ladak ke NH 37 na adung lo jo, highway adung lo. Oh. Oh. বনাই খাইছিলে আগতে। Oh, হয় নেকি? Jo, labang ke alangli aphrang hedi. La Zubeen da alangli chethe ko hedi ladak, alangli pine lahai puri pine lahai nangcho athai lo. Anke alangli mate hedi. Labang ta alangli puri lahai choselam lo jo. Labang ke la Harlong along charchung, kacharchung abang hedi. Labang ke non alangliphan ladak me an kipi athai along abang lo. Jo lake Sonapur athai along mati la mepik anke labang ke highway lo, highway 37 hedi. Anke pulang nam nang de ho. Pulang nam nang pi pisi do ma. Neli ta hedi ladak ke first time lo, pini ke vang along hedi, lang mepikpik an athai he. Mane jui ret meme jo, mohor chine pon ret meme athai hedi do marli. Lasi nanglitum ta hedi Guwahati vang ladak Sonapur vanglo pulote, ladak ta nangtum hedi nangjui pin lapen ladak ta hedi nangdo pin noi. Anke labang ke cottage number 1 le jo, ladak abang hedi. Jo lahai along kecho pipine lahai ta he. Jo dining table pipine lahai ta lang mepikpik, nanglitum jongsi vang pulote. Ladak ke hedi laso athai along abang ke la Zubeen da aphan hedi ladak me an kipi athai pen asapso vangchetlo pulote ladak phopo ladak arvi along abang. Ilitum Diphu pen vang, Diphu pen vang, pu Karbi Anglong pen vanglo pulote hedi. Ladak abang ke dak Sonapur hala Zubeen da aphan hedi ladak me an kipi athai along pen adung het lo. Anke pu abang langdam thu nang de lahai along abang he. Jo, lang mepikpik an. Ini cottage lo pulote hedi. Jo, ladak labang ke cottage number 4 an lo. Jo. Hedi lang mepik an ladak ke mohor chine pipine lahai athai ta dopik jo marli. Nanglitum ta vang oi lapen ri charsam pipine lahai an ta hedi. Sob ladak facility abang mepik. Jo de. Ladak abang cottage number 6 an lo de. Anke pulang nam thu na. Jo pu ke me susu selo. Lahai along si hedi nanglitum kodak abang si nangtum hedi kechoji ma kedoji ma hedi nanglitum nangning hanglo. Mepik athai he. Anke ladak abang ke Mengsirung Jo dak abang ke Mengsirung ahem lo jo don marli jo. Anke jo lake hedi Mengsirung abang, Mengsirung kelok jo. Oke. Mengsirung ta jon phoi ho kedo. Ladak abang ke nanglitum hedi vang pen ladak a jojot pipi ne lahai chon-i tame hedi ladak chon melo jo. Lahai abang jojot lahai chon athai lo. Ladak abang osomar, osomar dede lo he itum. Akethe atum ta hedi ladak abang ke chon longlo, jui longlo hedi. Jo lahai hedi, lapu ta chelo melo jo. Anke dak abang ke pu charting sir. Jo. Pu ni lunlun ba hedi, osomar atum aphan pangni lunlunpo. Pu ya lo labang ke charting sir pu jo. Jo son jalo, anke non lang aphu nang di. Along kaprek athai he. Anke ladak ke athai thepi. Pu pai lang dam na. Lapu pipi si do mani jo. La bonglang dah hedi kangdai sose jo. Jo lake bonglang lo. Anke pu abang ke ingkir et ne pini hedi. Pamuk ke ingkir ke le. Oh, lapu pen ho tovar he. Athai kethe sose dai nima sai nima hedi ladak dolap lo alangtum along abang hedi thepik an. Jo. Lahai along ta do me, lahai along hedi. Kechon pipi ne lahai athai he jo. Jo. Lapen lapu dolang ho. Lapu abang ke hedi nelitum la non kevang. Arlosomar atum ta do mati di. Arlosomar atum kedo athai abang lapu abang he. Anke nelitum ladak abang si tuve kedo jo. Tuve mane dode he mane lapu. Kedo hedi. Lapu lang dam nang hedi. Jo dak room number pe pini lahai dolap lo. Athai ke meso si. Pu pen lang dam nang ho. Lasi hedi nanglitum ta ladak vang tha me. Labang ke reception counter le jo. Jo labang reception counter lo de. Pu lang dam nang de ho. Reception counter ladak hedi boundary thepik, ladak abang alanglitum boundary abang hedi la wall abang hedi parpong chen lo. Lahai along abang ke sop cottage side le jo. Anke labang ke alipi kele lo de ho. Pu abang ke alipi lo, labang ke NH 37. Ali krongphli. Tovar lo labang ke. Hala, Timung Sangho joi me-o ma? Joi mesen. Koson latum Karbi Anglong pen ladak pilo cheprek ke? Karbi Anglong pen akaprek ante kejui adim ladak akimi akimi do. Oh. Karbi Anglong abang ke non amat ke elang longni do. Sita lam seri kalilang. Kalilang di. Hadak abang itum abang chejui dorde la. Dorde la. Ladak abang kejui si pachetang un-e biar lo bo. Pachetang un-e. Oh. Ahavar theta. Ahavar the. Koson lo ante itum Karbi Anglong pen ladak kaphang-ok kangsam koson lo kacheprek. Mate sinat ma mate. Isi nat ne ladak abang ke phang-ok lo. Phang-ok chet. Ladak phang-ok chet. Oh. Aku ke non amat ingsam bom lang. Ingsam bom lang di. To, to, to. Anke pu lang dam na. Jo. Dak abang ke, welcome to Aditya Resort today, dak abang ke enjoy the present day. Loading party garden. Ladak garden la dolo, nangtum party jongsi kori dam hedi ladak dolo. Dei, dam le. Ram nang ke ho. Anke canteen ta hedi ladak dolo, canteen ta do nangtum. Ladak ke pipine kecho ahormu kaprek kaprek kecho ahormu nangtum nang patame hedi. Ladak dokan pipine lahai ta dolo jo. Jo dei. Lasi nanglitum ta hedi ladak nanghumri ngoi. Lake tebok het lo, la Sonapur la Zubeen da aphan me-an kipi athai pen asapso abang chet lo pulote hedi. Ladak lo don marli. Jo. Labang. Labang ke kejo cheng adon ri lo mati di. Okay. Non langdam na. Lasi di, laso garden along abang a video abang ke lapu-an si ington-ik koklo, lasi laso aphanta dome thakme domarli.